Aleykum, sayğılı seyirciler! Haberler programması canlı yayında, studiyada Elvina Halilova ve bugün men sizlerni böyle haberlernen tanış etem. Qırımda sezon yerine maska rejimi. Keriçte ekimler qoşma aylıqlarından memnün olmağanını bildire. Qırım tatarlarınıñ yüregine darbe, Milliy Meclis reisi Refat Çubarov işğal etilgen Qırımda kökke Stalin resmini uzatılmasını. Soñki kün içinde Qırımda koronavirus sebebinden eki qadın öldi. Bu aqta mayısnıñ on ekisinde sözde koronavirusqa qarşılıq ştabınıñ toplaşuvında Qırımnıñ işğalci yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti. Bugün yarımadada da yedi kişi koronavirusnen hastalandı, olarnıñ arasında Rospotrebnadzornıñ hadimi de bar. Значит, у нас за истекшие сутки у нас семь заразившихся. Значит, четыре это город Алушта, два медицинских работника, получается, там, где у нас уже был образован обсерватор очаг известный, и два человека заразились, один сотрудник э, межрегионального Роспотребнадзора управления, и, ну, семья, да, и, и супруг Елена Васильевна, так, если не ошибаюсь. Да, и, значит, э, Красноперекопский район, село Почетное, один человек, и Сакская больница, два человека. Два медицинских работника тоже. Скончались две тяжелых пациентки. Одна пациентка находилась на лечении э, в Симферопольской городской клинической больнице номер 7, 1951 э, года рождения, с диагнозом двухсторонней э, пневмонии и подтвержденным анализом на новую коронавирусную инфекцию. У нее имелся сопутствующий ряд очень серьезных хронических заболеваний, которые в том числе усугубили и течение болезни, и ход самого лечения ее. Вторая пациентка, тяжелая, 59 -го года рождения, находилась на лечении в Сакской больнице э, с циррозом печени, э, кровотечение из расширенных вен пищевода у нее было обнаружено. И уже э, новая коронавирусная инфекция была у нее обнаружена в ходе проведения тестирования. Aynı zamanda, Keriçte ekimler video yazıp, koronavirusnen hasta olğanlarnen çalışqanları içün qoşma paralardan memnün olmağanını bildirdiler. Vaziyetni er taraflardan ögrenmek içün Qırımnıñ sağlıq saqlav naziri keldi. Точно такая же ситуация в Симферополе. И вы меня услышали по поводу того, что вот эти два федеральных постановления вам будут тот час выплачены, когда нам придут разъяснения с Министерства здравоохранения Российской Федерации. По группе риска. И если здесь они примут решение или скажут нам хотя бы, письменно ответят, что да, так же, как мы сейчас делаем в субъекте, вне зависимости от даты выявления, ваши выплаты будут все э, пересмотрены. Обращение было связано не с суммами, а именно с принципами начисления. Не с претензией. Просили пересмотреть принципы начисления. Ну, один, один... И на это ждали ответ. А услышали, что нам не довели эту информацию. И наша заведующая виновата в том, что у нее люди вышли на улицу. Ну, Это сегодня было сказано. Этот вопрос решили. Мы здесь собрались из-за того, что сегодня глава республики в прямом эфире на штабе заявил, что в Керчи руководство ничего не делает. Haberler, UA Qırım. Bugünden başlap işğal etilgen Qırımda umumiy yerlerde mıtlaqqa maskalar kiyip yürmek kerek. Qararnı bozğanlarnı ise para cezaları bekley. İşğal etilgen yarımadada öz-özüni etraf müitinden ayıruv rejimini bozğanlarnı endiden başlap avadan taqip etecekler. Bunıñ içün Rusiye gvardiyasınıñ vintokrılları işletilecek. Umumiy yerlerde maskasız yürgenler yerli bücetke dört biñden ziyade cöreme ödecekler. Все резервы Республики Крым, я напоминаю, мы говорили о том, что мы сняли все региональные адресные программы, Раипов. не законтрактованные на этот год. Все резервы это 2,7 миллиарда рублей. То есть у нас вот, и будем говорить так, еще э, чуть меньше месяца, если мы говорим о продлении мер, осталось средств. При этом, конечно, я буду обращаться за поддержкой в федеральный центр. Yerli işhaneler vaqtınca maskalar tikip başladı, iç olmasa, bu da paradır. Мы понимаем, что людям нужна маска обязательно, и поэтому мы не можем поставить реальную цену, не можем поставить реальную наценку и продаем фактически по себестоимости этой маски. Qırımda turistik sezonı da olmay bile. Keçken sene Aluştağa mayıs ayında endi turistler kelgen edi. Друзья, с вами канал Дневник коренного крымчанина. Пробрался я на набережную, но... Казак предупредил меня, что лучше уйти. Да, друзья, берег закрыт, полностью закрыт. Проехать невозможно. Сейчас я пообщался с казаками. Сказали, что лучше не надо. Это старое колесо обозрения. Вот что от него осталось. Люлек уже нету. Ну, фактически уже ничего нету. Уже электродвигателей нет, уже ничего нету. При сегодняшних справедливых требованиях Роспотребнадзора запустить курортную сферу невозможно. Вот мы объективно понимаем, вот по сегодняшним требованиям, по тем условиям, которые сегодня выдвигаются Роспотребнадзором, Сейчас вот они сидят голодные. Смотри, они уже бегут. Они поняли, что мы идем к ним. Да, вон на пятачке сидят раз-два, вот третий бежит, он уже услышал пакет. Да. Мы периодически приходим, кормим сюда их, но очень редко. Öz özüni etraf müitinden ayıruv rejiminden sebep Qırımnıñ mışıqları da zarar köre. Yemek yerleri qapalıdır, şunıñ içün aş qalımtıları da yoq. Дело-то сейчас подсудное. Да, вышли мы специально вечером, потому что днем здесь может находиться полиция. Как бы сейчас есть шанс, то, что нас не поймают, потому что к вечеру уже полиция уходит, ну там сменяется, не знаю, но они здесь не дежурят. Ну даже если выпишут штраф, ну что поделаешь, зато коты будут у нас сыты. Вот здесь висит аренда, то есть почти на каждом висит аренда. Вот еще ларечки сдаются в аренду, то есть все сдается в аренду, брать никто не хочет, боятся, потому что цена на аренду высокая. И не знаешь, как это, как будет с этим сезоном, окупится или нет. Клещи? Или что это у тебя? Нет, Да это, нет, это он а, такой. расцветка такая. Haberler, UA Qırım. Soñki kün içinde Ukrainada daa 373 kişi koronavirusqa yaqalandı. Olarnıñ arasında 22 bala ve 88 tıp hadimi, 17 kişi elâk oldı. Bu aqta Ukraina Sağlıq saqlav naziri Maksim Stepanov aytıp berdi. Pandemiya başından berli episi olıp Ukrainada 16 023 adam koronavirusnen hastalandı. Olardan 3373 kişi tedaviylendi, 425-i elâk oldı. Nazirniñ aytqanına köre, koronavirus alâmetleri olğanlarğa ekimler pnevmoniya hastalarına, polis hadimlerine ve Milliy gvardiya hadimlerine mecburiy bedava testler yapıla. Ну, якщо в людини е, не є симптомів е, коронавірусу, і окрім того, він не є контактною особою з хворим коронавірусом, тобто це є виключно бажання, то в нас це не передбачено е, нашим алгоритмом щодо безкоштовного тестування. Qırım tatarlarınıñ yüregine darbe. Böyle etip Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi Refat Çubarov işğal etilgen Qırımda kökke Stalinniñ resmi uçurtılmasını tefsir etti. Rusiye işğalcileri yıllarnen qınanğan qırımtatarlarnıñ yüregini üzip eñ ağırğan yerine urmağa alışqanlar. İç bir kimsege başını toqtatmağa saqlamağa kerekmey. Bugün Moskva qırımtatar halqına açıqça bildirdi. Boysunmasañız tekrar, tekrar yaparmız. Rusiye nezaretindeki Qırım Yuqarı Mahkemesiniñ kollegiyası birinci Qırımtatar ATR telekanalınıñ saibi Lenur İslâmovğa qarşı açılğan davanı baqıp başladı dep haber ete Krımskiy protsess haber resursı. Qayd etilgenine köre İslâmov qanunsız silâlı birleşmelerni quruv, diversion areketler yapılması ve Rusiye Ceza kodeksiniñ 280 maddesiniñ 6 leyhasına köre ekstremistik faaliyetke açıq şekilde çağıruvda qabaatlana. Qırımnı azat etmege kelgende ve Qırımnı zapt etken hainlerni mahkeme etkende iştirak etecem. Şimdi ise bu mahkeme degil, dep yazdı Lenur İslâmov. 4 yıldan berli esirlik 2016 senesi mayısnıñ 12-sinde Rusiye quvetçileri işğal etilgen Qırımda Qırım tatarlarınıñ evlerinde tintüvler keçirgen edi. Tiş ekimi Zevri Abseitov, aşçı Remzi Memetov, qurucı Rustem Abiltarov ve iş adamı Enver Mamutov terrorcılıqta qabaatlanıp apishanege alındılar. Soñra ise olar 9-dan 17 yılğace apis cezasına mahküm etildi. Tafsilâtlıca mühbirlerimizniñ leyhasında. За эти годы произошло очень много событий, которые э, делят нашу жизнь на какие-то определенные этапы. Erkekler apiske tüşken soñ ana-babalarınıñ da sağlığı fenalaştı. После ареста случился инсульт у его отца. После чего отец более года пролежал парализованный. Также заболела его мать, заработала глаукому, ослепла практически. После приговора следующим ударом для Зеври оказалась эта смерть матери. Для него было очень сложно, что он не мог быть рядом в эти дни, последние ее дни, быть рядом, заботиться о ней и проводить ее в последний путь. Hizb ut-Tahrir davasınıñ birinci Bağçasaray gruppası mabüsleriniñ ömür arqadaşları aytqanlarına köre, aqayları tutulğan kameralarda şarait yaramay, bundan sebep hastalıqları da ağırlaşa. Rustem Abiltarovnı onıñnen beraber kamerada oturğan ekim qurtarğan. За эти четыре года, когда он сидел в СИЗО, у него тоже был э, микроинфаркт, который он перенес на ногах. Он так как гипертоник, э, гипертония второй степени у него заболевание, и еще ему ставили до того, как его арестовали, у него поставили ему диагноз артроз. И, конечно, все эти заболевания в тех условиях, в которых они сейчас находятся, естественно, оно все обострилось. Endi olar öz başına balalarını östürmege tırışa ve bir-birine yardım eteler. Aytalar, eñ büyük destek pervasız olmağanlarnıñ destegidir. Эти четыре года дались нам тяжело. Если бы не была поддержка э, нашего народа, не была оказано то внимание, которое уделяли нам, нашим детям, это дает э, силы для того, чтобы держаться и действовать дальше. Haberler UA Qırım. Zevri Abseitov, Remzi Memetov, Rustem Abiltarov ve Enver Mamutov 2016 senesi mayısnıñ 12-sinde evlerinde tintüvler keçirilgen soñ tevqif etildi. Olar terrorcılıqta qabaatlandı. 2018 senesi dekabr ayında mahkeme qararını ilân etti. Bir yıl içinde tecavuzcı devlet ükümlerini tek üç ayğa qısqarttı. O zaman advokat Lilâ Gemeci mahkemeniñ qararını tsinik dep adlandırğan edi. Neticede Enver Mamutov 16 yıl ve doquz ayğa mahküm etildi, qalğanları ise sekiz yıl ve doquz ayğa. Bunen ise men sağlıqlaşam, Facebook saifemizge qoşulıñız, evde qalıñız ve biz ile oluñız. Körüşkence!